Rohingya zati ókkol, Rohingya koum ókkol, hás gorí rifuzi thanor mazé asó de bái aindóre mukáteb. Bái ain, utar utar hotá no fúinno. O fathir o dolor, o dol e dol, cé dol loça dol, iínor tuáñra hanottú dudai féle dógoi. Arkanor zobinor mazé háliyan honnúa asé de, Arkanor zobinor mazé maramari goríbolla honnúa zadde. Añár Arkanoré añáttu keéngorí basá foredde, kucíc íba zogói, kucíc íba zogói tuáñra. Noóile dhaktor Yunus tará tuáñrare eén hoiyé dé, agami bosór Romzan Mubarek góror mazé dóri faribá, farar mazé dóri faribá. Dóra báibiyo. Ki gorá báibo de? Dóra báibiyo. Aññí binná sótiya di di híinor mazé hotá hoói di. Kuñrere zen murunge fán di duróttu dóre, tuáñrar híndilla duróttu fán lagaiyóre tuáñrare Arkanot gólaibou. Yá tuáñra behétor Mog bagir hátor mazé zolili, Bangladecór kanunor mazé hókumotor maincór zolili Arkanor mazé diya, híndilla diya loi zailé báiyain, yá zen 12 lak, hodin manúic hondilla kotol goríbolla hondilla, háñzunna binna kuli, háñzunna binna marer, e soile diya forer bóle háito nai diyé re. Soile zoribana gorer, ikká zoribana gorer, bum felar, hikká felar, ge main bumot forer. Hotá no buzó? Tuáñrar hál híndilla óibo de. Tuáñrare di felaibó e bosór yiánor bútore. Tuáñrar hál híndilla ói zaiboi. Híndilla óibar agottún Arkanor zobinor mazé tuáñ cúço. Iín rifúzir báiyain tuáñrare hoóidde, Arkanor zobinor mazé honnúa góledde, honnúa asé de, ehón zaibolla toiyari goródde honnúa, manúic iínor fúañti gólogoi. Manúic iínor fúañti zoto héçe zoto maramari goríba, tuáñrar Rohingya koume borfúr modot goríbo, fura duniyaiye tuáñrare modot goríbo. Tuáñrar yá rilif foijjonto homa félai de kiyólla hoói no faribólla tuáñra. Hé, bála gorí buzí loiyó. Hotá buzí faijjó né báiyain? Tuáñrare ek bosóror bútore duñra di félaibo. Eçé UN or zibá mein hedkuatar accíl, te ki hoiyé de yían tuáñrar akolor mazé ekká beçi saijjé fán ekká dilor mazé góille né? Hé, beçi saijjé de 24 gónta dilor mazé thencon loi gúre. Yíaye tuáñrar demakor mazé, Rohingyar demakot yían góille né náki no góle hono óibo? Mog bagile ekká gorí dhakaiyóre, ítarare eçé boithók gorí, iínoré ekká asíre duñra di féla. Hók no laibo, hítara sikiuriti no laibo. Zaá basi taá, zaá táke taá. Endilla kuñtta kuror mot óibolla zaiba de né náki morotfuaindar ham daháiba yían nizoré nize ehsas gorógoi. Dol uitar dol, kawal tawal asé din baijja bái felo. Madarasar fetuwa bahíni asé din saf baijja bái felo, madarasar hob bosór madarasa bái felo tuáñra. Bana giya mosóitor imam mir raiba de, azan doiyar de mosóitor imam. Ar ín beggín tuáñra tosno tosno gorí felo. Hítara yé tuáñrare halakiyotot loi zaibo de, Mog bagir átor mazé fáñci diya faibo de. Hotá buzí faijjó né báiyain? Tóile tuáñra hotá hoódde iínoré bicí gour fikír gorí, tuáñra keéngorí Arkanot góliba de, keéngorí nizor hók loiba de. ARSA, Abu Ammar ezzon giyói de, házara Ruáingar zedún fuain asé, fottík uggúa fua ARSA. Ín aicá Bangladecór gobornmente onno fade. Ruáingar fuaindóre aicá onno fade. Ruáingar fuain zodi 40 lak Ruáinga fuain asé de né, koum asé de né, 40 lak Ruáingar mukabelar mazé Bormar aite hoó, Bangladecór aite hoó, Indiyar aite hoó, iín koumi añára híba. Añára 40 lak koum loi Bangladec, Indiya, Borma, tiní ractóroré bana 40 lak koumor bútottún bana 15 lak juwan aite hoó, Ruáingar juwan. Fura zaga iínoré kontrol gorí fare de morotfuaine. Ruáingar fuain, alhamdulillah. Fottík uggúa Saddam Maddel manúic, Saddam Husénor del manúic. Atabulla ezzon giyói de, fottík uggúa Atabulla eçé. Alhamdulillah, Ruáinga koumor fuaindór kabiliyot iín ó deké de. Ruáingar fuaindór bahadurani ó deké de. Duniyar ze honó tarikot zaiba zo, Ruáinga koumoré, Ruáinga koumor juwan ólor gaar mazé ze honó zatiye hát diyóre zai no fare. Ze decót giyé hé decór hítare mari diyóre halar lari háñçi di boille Ruáingar fuain. Dóra hoilé yían tó asíri córi zaibi de. Oinno koumor dóri lati duwa hé na, hé, lori dóri háñci dibo no ara. Naki iftar de aicá gorí no fare bolla, hon decót asé de yían tó hoi no fare, thaim hotúnot. Añára tó aró gónta 3 gónta loti así, 3-4 gónta así, 4 gónta uzu así. 4.5 gónta. Toi beggúne dua goró ni, Inus hoó, Finus hoó, e hoó, ce hoó, iyóre ítar hotá tozkora gorón nan bála no óibo. Tuáñrar guruf bádor mazé, iín asé de na, Rohingya hén mone goró de, eçé 70, 70 baka asé manúic. Hotá buzí faijjó né? Hotá honnán sóol, iyóre honnán bála. Kintu yían aññí binná hoiyí. Sóti eçé jowalor mazé aññí kilip diyí. Itará keñça uddár goijjé fán laiggé dé, iín honó midiyar hóbor aññí ehón faiyóre ehón tulí diya. Uán añár akolor fáisala diyí dé. Itará keñça dur goijjé fán lager, keñça híba rifuzi thalat accíl de maincór keñça ní, ar fura duniyar maincór keñça. Kintu añára ARSA-re zetará ze kunottú bóut hémayot gorér, hítar bicí modot accíl de manúic íba. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Manúic íba gereftar óiye, manúic íbare Allar mazé honekkán gorí óre duniyattú loi zaigói faittó. Manúic íbare, íba zeén foran loi giyé, hén foran loi óre duniyar muúntun nizor koumolla hoiyóre ziyal haitté dé. Íba tarikor mazé Ataullaré hoi faribá dé. Rimandot giyé hén hoilé, híba tarikor mazé Abu Ammaroré hoi faribá dé tuáñra. Nizor koumolla zoolor bútore ayyaci aramiyotore borbad di, zoolor bútore góliyóre nizor koumolla zatilla mehénnot gorédde. Mehénnot gorí baade yó foijjonto nizor zatolla bóliyóre aziya rimandor mazé aziya Bangladecór zaga ba zaga dóriyóre e tanattú o tanat, o rumottú e rumot loi zadde. Hotá buzí no faró báiyain? Endilla uggwá lidar nizor koumor hátottún loizonor mazé Allar elómor mazé diyan diyan sóbab asé. Lombor 1 sóbab, Rohingya koume bicí nakodori goijjé, hás gorí bair decót asé de gággu kuñri, inor aññí inor forwá de no gorí. Sefar laçar kimot asé, inor kimot ar dor nái. Zetará rifuzi thalor mazé aiccé de manúic ól asé, manúic ine behód zaror zulúm óiye, zalla foran dite giyé, manúic ine hótornak manúic íbar nakodori goijjé. Yá Allah Kuran mazé boyan gorér, zetará niyamotor nakodori goríbo, hóde niyamot sínai loi zaiyum boi. Aró hóde sokto azabar intezar goró, en hoór Allah. Inna azabi la shadid, en hoór. Sokto azabar tuáñra ki goró? Intezar goró. Ín hás gorí rifuzi thalor maincóre hoiddé. Onorá bicí nakodori goijjó, manúic íba gilé tuáñralla, manúic íba gilé tuáñrar hátere. Aziya Allaye tuáñralla bóli 8-9 bosór Arkanor zobinor bútore zoolor mazé kurbani Allattú zeddúr luwa foré, ze Rohingya koumor tarikor mazé edde nái, uggwá hátiyar to zane dó. Saudi Arobottú hóde Bangladecóttu uggwá manúic borot aiccé dé bóliya. En hoilé to tarikor mazé nái, 8 bosór tái faijjé dé, oti zurut 15 din, 7 din, 10 din. Ín beggín zinnín baáre ba gáu gáu bakkualara. Ín 3 dine de Arkanor bútore góli no faré dé morotfuain ín. Arkanor bóuçar dekíle, hóddu dekíle, añçú háfe dé morotfuain ín, baáre farfarar dé ín. Ze Abu Ammar Arkanor zobinor mazé ze zagar uore ói baade zaga yíanor bóuçar dekíle añçú háippe dé manúic. Ze zagar mazé noói baade zaga yíanor mazé aziya 9 bosór foijjonto manúic íba Arkanor zobinor mazé Allar mazé hékmot loiyé dé. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Taó baade Allattú híbar imanor uore aró sobor luwa foredde. Allah adoijja bondare Allah ektibar goré bóli hoó. Allar adoijja ummotore, bondare Allah beci ektibar goré. Allattú híbar aró ektibar luwa foredde, híbar imanor uore, híbar adoror uore, híbar muhabbotor uore, híbare karagarot foijjonto fathai diyé. Alhamdulillah, onora alhamdulillah. Summa alhamdulillah. Fikir gorí, demagore buzí, tuáñra Arkanor mazé gólok óiba yían. Tuáñra zete eçe maramari goríba, Mog bagi hín endilla dhorar de tuáñrare, Rohingya fuaindóre. Ítara tuáñrare ehón gólaiya, ARSA-re dhoraiyé. Bangladecór sail buzíyore ARSA-re góla felaiyore, Ataullah ezonore attack goríyore góla felaiyore, hozzon manúic mone goijjé de ARSA-r dhuñá báñgi giyé buli thaijjé. Ín ARSA Saddam ezzon no, híndilla Saddam Hussein zedin Rohingyar boin hátiyar dóijje fottí uggúa. Aññí eçé ar zagat hoilam, tor decór sena asé din loi, añárar decór duwá tinnúa mujahid nái, tor híntu 10úa sena aní de, fiçiyóre cettá gorí zodi no zagói de, aññí Rohingyar zatottú ezzon nam haçi loi felaiyum, aññí en hoi de morottuwa. Endilla eçé bout zagat hoó ki. Añára híba Atabulla ezzon goille de no, dóra háiye de no, alhamdulillah, añárar tu zedin Rohingyar ki RSO hoó, ki Islami Mahaz hoó, ki Nobi Hosen group buli hoó, ki utu buli hoó. Ei fottí uggwá sóddaimma mara há manúic. Allah ibá gínoré buzíbar toufik dan gorouk. Báiyain, utar utar solla no dóri, matá loiyóre ham goró, akol loiyóre ham goró, dure nozor bafo, furai zaibá goi, endilla hótom ói zaibá goi. Tuáñrar Mogbagiré zedin di feçáibo, Mogbagi ala gosílaibo, Mogbagiré añí ki Saudiya di dóre ni, ar sare attack goríbar fúañti fúañti Mogbagiré ítara cúkuriya zanai felaiyé. Ói, tor himmot asan gorí di, tor muckilat hótom gorí di, en hoi. Hotá buzí faijjó né? Tui yá muckilat hótom goijjé de no. Rohingya iín asé de iínoré kuñttar dóil toré duror mazé theliyóre di felaiyé, tui zendilla fura di háile hác, ra di háile hác, te mariyóre rastat felaille eris. Tolla honó mana nai, hát kuni maf. Yá zeén mare de hát kuni maf no, no, honó ki awaz de no tule de no ni? Tui aiyé endilla óibo de tuáñrar hálot. Tuáñra intú zaibar fúañti fúañti. E Rohingya refugee thalar mazé foicá hamai, bank balance goródde manúic. Tui toré intú nelaibar fúañti fúañti Bormar hékule faraibar fúañti fúañti tor fóñçi bútore olgola diyóre honó héçe cúna gola zene nelaiyóre gos diyóre mogóttu ekka gos di kurkurai adot asé. Gos diyóre bair gorí zaibo tuáñrar. Tuáñrar thiañ hín beggín loi Arkan loibolla kucíc gor. E tejarot goródde manúic, e códori goródde manúic, tor thiañ hín loi Borma zai no faribi. Tor thiañ hín loi tor bordaror gurattú gosí loibar fúañti fúañti tor hanor mazé ham fula de no felaibo. Hok gaire hor gín loi tái fariba de. Foicá asé de iínoré hok zagar mazé estemal.